Primeiru-Ministru orgullu papél Plan Internasionál nian tanba muda mentalidade foin-sa'e sira-nian liuhusi programa oioin. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão orgullu papél Plan Internasionál nian iha Timor-Leste, tanba muda mentalidade foin-sa'e sira-nian liuhusi programa oioin ne'ebé iha, hodi kapasita joven timoroan sira. Xanana hato'o lia hirak-ne'e iha serimónia asina Memorandu de Entendimentu entre Kaiolo ho Plan Internasionál. Joven sira, imi tenke fiar ba imi-nia an rasik, esforsu, i sidi ba mosu. Dala ruma, ha'u mai iha atividades planu, mas dala ruma mai asina tiha, asina liu ne'e, ha'u buka mak kafé. Ne'ebé, kuandu ha'u mai esplika, oh, imi hela, ami hela, ami hela. Business, afinál, NGO ida. Parabéns ba. Iha oportunidade ne'e, Xanana fó hanoin ba joven sira atu fiar ba an rasik, hodi lori rai ne'e ba oin, tanba Timor sei iha joven sira-nia liman no kabaas. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.